Ako ništa drugo, Michael Sheen kao Aziraphale i David Tennant kao Crowley, vredno je bar zbog njih odgledati ovu seriju. Dobrodošli na kanal Štreber Videos, moje ime je Marko Jakić i danas pričamo o Amazon seriji Good Omens koja je bazirana na knjizi koju su pisali Neil Gaiman i Terry Pratchett. Ja sam knjigu čitao, čini mi se, ne mogu sad tačno se setim da li je bilo u pitanju 2007. ili 2008. I tad dok sam čitao knjigu sam razmišljao o tome kako bi mogla super serija ili film da se napravi od ovoga i tad je bilo priče o filmu. Čini mi se da su tad u pričama bili Johnny Depp i Robin Williams da igraju glavne uloge, međutim od toga ništa nije bilo i nakon toga svake godine je bio neki update kao dešava se Good Omens, međutim nikad se ništa nije desilo. Ja sam generalno uživao i u Pratchettovim i u Gaimanovim delima i onda ova knjiga je bila savršen spoj ta dva sveta i dugo u mojim teenage godinama je meni ovo bila omiljena knjiga. I dan danas mi je ostala jako draga i evo relativno skoro sam je treći put pročitao, ovaj put na engleskom i jedva sam čekao da ovo dobije svoju adaptaciju u formi filma ili serije. I onda je prošle godine najavljeno, čini mi se prošle godine, je najavljeno da će ovo biti miniserija na Amazon platformi od samo 6 epizoda. I najbitnija stvar po meni je bila da se pogodi casting za Aziraphala i Crowleya. I kada sam saznao da su to David Tennant i Michael Sheen, duboko sam verovao da su ti likovi u dobrim rukama i sada kada je konačno izašla serija, to je aspekt koji fantastično funkcioniše i sve ostalo nakon ovoga što ću reći da su možda zamerke za ovu miniseriju, opraštam 100% zbog toga što je David Tennant fenomenalan Crowley i Michael Sheen fenomenalan Aziraphale. Također, izlaskom serije sam shvatio da sam pogrešno izgovarao neka imena. Naprimjer, njega sam, dok sam čitao knjigu, uvek sam ga zvao Aziraphale, a drugačije se akcentuje Aziraphale. Isto kao i, ja sam je zvao Anathema Device, u stvari je Anathema. Sama priča nije pretjerano kompleksna i nije nešto sad što će vam sa filozofskog aspekta promeniti život zauvek. Priča je zapravo vrlo jednostavna. Demon i anđeo pokušavaju da zaustave Armagedon, koji će izazvati Antihrist, koji je na zemlji evo već 11 godina i sad je dete od 11 godina. I kad radnja u stvari kreće, sve će se završiti za 3 dana. Meni je uvek ovo više bila Pratchettova nego Gaimanova knjiga i ako ste čitali bilo koju Pratchettovu priču, nikad nije bio fokus na samoj priči, nego na likovima koji tu priču čine. I dosta vremena je likovima posvećeno u knjizi i dosta vremena je likovima posvećeno u seriji. Ja obično, ako je nešto bazirano po knjizi, trudim se da ne poredim taj film ili seriju sa knjigom na kojoj su bazirani. Međutim, ovdje je to moj mozak automatski radio. Zaista sam se trudio da to ne radim, ali je nemoguće. Definitivno ne bih mogao da ih uporedim u smislu koje je bolje od onog drugog. I jedno i drugo ima svojih prednosti i potpuno su različiti mediji u pitanju. Ako nešto čak mogu da zamerim, to je da su se možda previše u seriji trudili da se zna da je to bazirano na knjizi. Zbog toga smo dobili Frances McDormand ulozi Boga i iako je ona bila fantastična u toj ulozi koju su suštini samo glas, 90% onoga što ona radi ili govori u ovoj seriji su fusnote iz knjige. Mali easter eggs, čisto za one ljude koji su čitali knjigu. Međutim, tu onako spajamo naraciju i ekspoziciju, a ja nisam fan ni jednog od ta dva. I onda ne uvek, bilo je zaista momenata gdje je ta naracija bila skroz dobra, ali na momente me malo izbacivala iz priče. Taman se onako uhodam u scene i ta radnja teče onako i samo u jednom trenutku se prekine zarad 3 rečenice naracije i nastavi se najnormalnije. Mislim da nije bilo potrebno u tolikoj meri ubaciti. Također, jedan mali problem je što ova knjiga u ovom formatu malom ima 412 strana. I tih 412 strana je spakovano u 6 epizoda serije, oko 6 sati znači. Prosto nema ovdje dovoljno materijala za tih 6 sati. I prošireno je, ne kao Hobbit, prošireno je u manjoj meri, ali opet ne sve što je prošireno, nije mi sve bilo smešno. Sa izuzetkom Gabriela, kog glumi John Hamm, koji je bio fantastičan. Gabriela uopšte nema u knjizi, ali mi je bio odličan u seriji. Također, casting klinaca mi je bio odličan i ne znam im imena, ali klinci svo 4 su bili fantastični. Isto je jako bilo bitno pogoditi Adama, da bude uverljiv u tome da je on s jedne strane naivno dete od 11 godina, a s druge strane Antihrist. Izbori kojima možda nisam pretjerano zadovoljan, to su Anathema,
koja, mislim da čak nije ni stvar castinga, mislim da je stvar toga da mi prosto njen lik nije bio zanimljiv koliko mi je bio zanimljiv u knjizi. I nisam zadovoljan izborom za Glad, jednim od 4 jahača apokalipse. Čini mi se da su nekako u seriji išli drugačijim putem nego što je opisano u knjizi. U knjizi to je, kako se zove onaj iz Fringe i iz milion drugih serija, crnac, on bi bio fantastičan tu. Lance Reddick, da. Glad je u knjizi opisana kao miran, staložen lik koji onako svoje rečenice pažljivo odmerava, a u seriji mi je ispao onako previše impulsivan i previše uzbuđen oko svega što se dešava i opet to je ono što sam rekao da ja generalno trudim se da ne poredim film i knjigu na kojoj je film baziran, odnosno u ovom slučaju seriju, ali u ovom slučaju nisam mogao da se suzdržim. Ovo je zaista i dan danas meni jako draga knjiga, možda jedna od najdražih, ako ne i najdraža. I prosto želeo sam da sve to ispadne kako treba. E sad, pitanje je da li sam ja želeo da sve to ispadne kako treba ili sam ja želeo da to ispadne onako kako sam ja zamislio. U svakom slučaju, za ljubitelje religiozne sci-fi komedije. Ovo je miniserija od 6 epizoda, sve epizode su već izašle, to je nešto što za dan možete da odgledate. Pogotovo ako ste ljubitelj knjige, mislim da će vam se svidjeti, jer bez obzira što možda neke scene ili opisi nedostaju, a dosta toga je na primjer prošireno, i dalje je zadržalo srž knjige i zadržalo je to Pratchettovo i Gaimanovo pisanje. Ono što s vremena na vreme može da zasmeta to je što CGI nije uvek ubedljiv. Tačno se vide scene na koje je otišlo više truda, a na koje je otišlo manje truda. Da li je bilo stvar truda, novca, vremena, nisam siguran, ali neke scene skroz fake izgledaju, dok neke scene odlično izgledaju. Ali obzirom na to da sam ja 12, možda čak i 13 godina čekao adaptaciju ove knjige, nije mi to smetalo. Brzo sam prevazišao tu barijeru da mi nešto izgleda fake. Čak sama priča je na momente toliko suluda da čak i taj sulud CGI se nekako uklapa u sve to. Da li ste vi gledali Good Omens i kakvo je vaše mišljenje ovih 6 epizoda? I da li ste čitali Pratchettove ili Gaimanove knjige? Generalno zanima me. Ako ste čitali, koja vam je omiljena knjiga ili Pratchettova ili Gaimanova, napišite mi u komentarima. Ako vam se svidjelo ovo što ste vidjeli, želi biste vidjeti više, kliknite na like, kliknite na subscribe, podelite ovaj video sa svojim prijateljima. Puno hvala trenutnom Patreon donatoru, unapred hvala svim budućim Patreon donatorima, a mi se vidimo nekom drugom priliku. Ćao!